Nau mai ki te noho taiao o te huku. He kaupapa nui tēnei mō wētahi o ngā tamariki ki te hoki mai ki te kāinga, wētahi o ēnei tamariki nō Tāmaki. Nō reira ka hoki mai rātou ki te tautoko tō rātou, tō rātou kāinga. Te take kia tūtaki au ki ētahi hoa hou me te whakawhanaungatanga i waenganui i ētahi atu kura. He pai ki te tūtaki ai i ngā tangata hou. Oh, ko te tūmanako, he ngākau nui ngā mahi pūtaiao ki a rātou. Hi ana mātou ki te ako i ngā tamariki me pēhea ki te mahi i ēnei momo mahi, nā te mea he tauhou. Kore e pai ki te mea ki roto i te science lab, engari pai hei ki ngā mahi ā-ringa. Kia rarata ai rātou ki te, ki te taiao. Nā te haere mai ki konei, kua pai ake ōku whakaaro ki te mahi pūtaiao. Ā, i te pā ki te tiaki i tō mātou whenua, tō tātou whenua Māori. Ko te mātauranga Māori hei tāpiri atu ki, ki tērā, ko wētahi o, oh, ko te katoa o tātou nei tūpuna, ko ngā kaipūtaiao. He, he pai, me kī, i te mea, ehara i te pūtaiao o te Pākehā, ko te pūtaiao o te Māori, ko te mahi taiao hoki. He mātanga ō tātou tūpuna ki te mahi pūtaiao. Tiakina te taiao, tiakina te iwi. Ka taea e koe te tiakina te taiao, nā te taiao e tiakina i te iwi. Tanoho tō! Ō te hiko!